Dydd Mercher. Dyma un o ddiwrnodau yn mwyaf trist drwy wythnos efallai. Gamai heddiw cawn ni glywed am benderfyniad Judas Iscariot, y disgybl a drodd yn fradwr. Fe wyddom erbyn hyn fod y prif offeiriaid yn awyddus i gael gwared ar yr Iesu. A pan daeth Judas atynt a chynnig bradychu'r Iesu, roedd yn wrth ei bodd. Fe fyddai Judas yn cael ei wybrwyo'n ariannol ganddyn nhw. Yn noson honno, roedd Iesu yn swpera yng nghartref Seimon y Gwahanglwyfus, y Methania, tua 2 filltir o Jerusalem. Daeth gwraig y tŷ at yr Iesu gyda ffiol yn llawn o enaint gwerthfawr. Olew oedd yr enaint, werth tua 300 ceiniog oedd yn gyfystyr a chyflog dyn am flwyddyn. Fe dorrodd y wraig y ffiol a thywallt yr olew ar ben yr Iesu, ac roedd y rhai yn grac am ei bod hi mor wastraffus, ond medde'r Iesu, gweithred brydferth a wnaeth hi i mi. Mae Ioan yn enwi'r wraig fel Mair, chwaer Martha a Lazarus, ac fe dybia'r rhai ei bod yn chwaer yng nghyfraith i Seimon. Roedd 4 rheswm traddodiadol dros eneinio: i anrydeddu gwestai, i sefydlwy proffwyd, offeiriad neu frenin yn ei swydd, fel arwydd o'r ysbryd glân, ac i beraroglu corff. Roedd gweithred Mair yn cynnwys y 4 yma. Anrydeddu Iesu fel gwestai yn ei chartref, anrydeddu Iesu fel proffwyd, offeiriad a brenin, anrydeddu Iesu fel un oedd yn llawn o'r ysbryd glân, a paratoi ei gorff ar gyfer ei fedd, canes hwn oedd oen Duw sy'n cymryd y maith bechod y byd. Mae'r rheswm olaf yna'n arwydd o caol, gan fod Mair yn ddier wybod efallai yn paratoi yr Iesu ar gyfer yr hyn oedd i ddod ddiwedd yr wythnos. Mae'n bwysig yn bod ni'n cofio bod y groes a'r lwybr yr Iesu o'r cychwyn cyntaf, ac roedd yn rhan o gynllun Duw ar ei gyfer. Dyma bennill olaf D.L. Davies yn ei lyfr Efengyl mewn odl, wrth gyfeirio at yr eneinio. Dyfynnu'r Iesu mae e. Paratoi i'm claddu ydoedd, tywallt enaint arna fi, fe wnaeth hi'r hynna allodd, cofir am ei gweithred hi. Roedd eneinio'r Iesu yn weithred bwysig ac arwydd o cawl. Boed i'n unau heddiw gael ein eneinio gan ber arogl yr ysbryd glân. Felly, ar y dydd Mercher, fe welwyd gweithred ddrwg a gweithred dda yn cymryd lle. A fel yna mae bywyd am hwnni, mae yna bobl ddrwg mewn cymdeithas, ond peidiwch anghofio bod yna bobl dda hefyd yn cyflawni gweithredoedd da. Ar y cywair yna, mae'n addas sy'n bod yn meddwl am weithwyr y gwasanaeth iechyd a nifer eraill sy'n cadw'n gwlad i fynd yn ystod y cyfnod yma. Diolch iddyn nhw i gyd. A gwnewch yn siŵr eich bod yn gweddio dros y bobl yma. Pob bendith arnyn nhw. Gallwch ddarllen yr hanesion ym Mathew 26, Marc 14 a Ioan 12.